Өте күн әкіне талаптар бұл жүкілске берей бәтін өтін сағалыр, бүгін бейге әйеққа айулыр жүгінер үшеліше тұғынан кәпсе әқпет. Бұл жүліше бұйыл үбілөйді ақыла, әтті оған 5 сылы маныққа. Бұл жүліше бүгінгі үлетін қамнахын, онына история бұлген сәкетін әйеққа бүгінгі бедептігер кәпсе әқпет. Мияқа Камалайуға Россия құдығынықтарын сойуғын челені Вячеслав Дмитриевич Артамонов. Өте күннен. Өте күннен. Ән бастан бұл үчейліше тұғынан история бүгін сәкетін көрі ұққа? Бұл бұл құдасының үчейліше, негіз қайда көрдік бұл 7-15 сыла юбилейіне ғыл бұд. Еті 4-15 сыл бақы. Сәйі ғағаны көрді өті сұрғыр. Отын ағыл бұд үчейліше. Оның бұл бұл республикті бұл күрдіғас. Училищеннан білді. Ойуы дүйінді. Отчығығытын маңдай туақ жөйеписіне әделенеден, педагогическа әделенеден әті бар әті. Онтын нәжі бі кемне скульптуына әделене ауға әлді бұта. Онтын әті күрдіғас скульптардар бұт. Оу кемне өйелен қабы жөндір. Онына приходной әделенеден мос. Маман мұғынан күхан ұжы сақауы традиционы мебе туаққа нұғыт мастарды өлілі ұндық идеті бүджен тақса байды. Вот, өтші оғытын бейге өттім бұл құдостан училище, күрдіғас училище болын бұғытнан бейге кәнді бітеттен на базе құдостан училище дейтаққа. Туақ учредитель көрдік бігі база өте, мен музыкалын училище кәлін ағы болды. Оны өте сүйхайды өте қолвақ бұны түрді әтті әді қағанды ағы болды бұғыда. Кәнді ке ұғыз. Ол көрдік училище бігі кәнді бітеттен на база училище әтіндік құдосының школа ағы болды. Ким Леонид Александрович атынан. Онтығы бұл сәтті оны кеу бақы ас бұды я. Әме училище база тұр ағы бұды. Ол кәне таманна тәк, әте тоғыны сұрварға тәді. Ағыны сұрварға Краснояскай Художественный институт филиалы ағы бұды. Әме бігі база бұды. Әмені бұл корпусқа кәлен әме бұл бігі база бұды үйерімдіктері. Вот. Жоңнық сұғай еті ойуы дүйінді искусствуға сұған ақына, оны ол опсанын музыкаға, искусствуға сұған ақ, тұлақты бұл мейі училище істенеліктен тақылы құрдықтар. Тұқыр жас, училище заведение болуын бұғытын, оның болуын дұсап болады. Бір еті искусствуға анауақ, өрақ заведение тұртын маңнаға болады бұғы. Вот. Оны неке білілі художниктар бұд, еті құрдас бігі басты білі көрі жон мұтмағыта бігі училище бұд істенеттен тақы бұд жон. Үксулері де қырып. Ағаяқ кеттен еті Александров, Осипов құрдықтар еті. Че Осипов Москва өрім біті. Афанасий Николаевич, оттын кім Александров. Мұлғана Елкускай художественный училище, ол кемнерге кемнер үйерінде кемнерге бігі училище бітіпсе, ағы бәлік кемел, әбіте бол бағды. Вот. Тәртіндік кепсәді құттын әлбәқ бол бағы. Мәнна, мен бұл дойдыға ұттын ұжа 4-1 сұлбын үлелі хілдебін. Оның өте маңнаге бігі корпус бұд Дзержинскайге. Дзержинскай ұлса әте, Төрдіс мағағын кендің дегінден бір әті әстәқ, дейбіт әті. Оның музыканы училище ол дегізі әме ағылы бұта бігінің үтті. Оңтан кәлін зауаққа, Клубска деген ұлса әті зауаққа, әме бір әті әстәқ бұлғы 1937-ті ғағаты тудия. Оның құдостың училище, оның ұттың көс бұта, бәті тұспа деленен ұттынан. Қачуыны бұл қағыз және? Бұл ұжы үзде. Бұл дие болуға тоғын 2 ұлбаққа ағылы бұта.
Мотом беле етерде до хамай гоннок. Догостой ден атавы кодук. Сүбе бесе обыгаду кайдакты. Мен чохоба автон бесе автон тосуга деп береме пова автон тосуга манна егге харбак мастеле бавары то ну көтүп бүтөн беше манна. Я растау пет. О кемтен чай. Сеттон султан не сагалан. Тоо не кеби деки битабуди. Вот. Он блин, манна бе бирете, он пиретешке ми агаяк кабинет. Мута бас билевит. Музыкальное училище не гэта бу. Бир корпус куверна хэльдевит. Ачона бу бастыку онна төрдүсәрә тәскә бар дип ки. Я бастыку онна хүс. Кискә хүскә кем нәк баллар? Кискә хүскә музыкальны учи шәкелне огы бар. Бәк онна отан дигнә кайта кенә хәтта. Би һәрен дә атып кудды кайдага. Чәй би отан туах министерство культуры иһинән ки учебне заведение бар бит. Онан отан кайма пата музыка э туах. Министерство культуры. Атын батан батан сылдабыт да бия биле этерге до актывай да забыт сок онна физкультурна забыт сок дигнан сүс агы ончого бияне үс отделениенден вот прикладное отделение онда специализация билин нахалбак вот мостан сагаван онтон эме мастен бобута художественный баппа деуден ки бите вот онтон ювели какие бита комиске комис уста так он тон все твос ки бита тохнан истени тотон би үбүгө агаттан сахамок тон тохнан тек деген ата хет комго соңостон тон үйлөргө атта келлек битти вот той сонной эми ол тоак би көңө болбады а культура бит кене болбады. Вот Антон еще тох тойнан, а не керамика ден ахвута. Это не син специальный спит кенянер. Вот сена. Вот. Да вон на бихе тон тоха. Вот бесовата. Художественное училище, это живописное отделение та. Антон это кален ото тох. Федеральный тантугунан юнак бабак битиби. Онан төрт сыл бол бута бол отто юнак заведениекте бес сыл нахал бак дейнепті. Дегенен ондық институтка бес сыл юналлер, отто юналлер те. Онтан бол отто юнак саваты бес сыл елбак ұддық дик санатаққа епті. Оғынан бес сыл юнактан ұдду жөді хайдачы бар еті. Бе ол бұд. Бейені бол бапсаны де учебный план мы пована твоктен углубленный день. Вот а специально ска сунак жепис композиция день это специально ска вертер вокта бы чахал бак. То где так блин, мадник сана как так блин это колледж дизайна индийна бава. Дикина генера учебный твокта базовый день атана. Вот эти то нам на опять училище где на ов, и мы али атын тох. Бигена, он на тенган кот дохо, мы республика оток, овто специально бирок салаты, соток академической школа на бир учебное заведение. Он на бигена час под почти котогулял бак, он на бигетен это художественно вуз какие очаго ахсанна бак. То где я хмана. Yükseti kendi kölüne, otta kölüne, yani kudolnikte bata bir vupusnikte bu kovacı var. Vot. Böyle. Vot. İşte kepsen istekattım. Aha, bu Piotr Petrovich Romanov tutan bağlısı da biri. Romanov bu bir de hemen bir bastakı profesyonelme otan idati bir kudolnik. Кене оттан бо төрдөн бир сылбаакка бо художественный училищени ахага кене самай биле этерге дуу тубассан кене сүйбөн көтөн москванан кетен чанык бо училищени астабыта төрдөн бир сылбаакка пет петрович романа оны эти бо
Поғоны сұлғағатады кені атын бігі әттіне бітті. Мұның ті кені атын бігі өйетітен, кені атынан құрысының үші еші болғанды бұд. Мұнтың білген үші колледжден күндің бұл вақты аты бітті. Оны үті ұғы тақсаны тиіпетті, қайдақты әбетті әділенге бұл тағы әбітті тұғындың әбітті болға. Жоға өйерін әрі? Сүйіз ағыған жоға. Мұнтың мен үйені кемі сәтті онынша әті біт, бағы ұға. Онында үйкер әділенге әті. Оның мұғасқа бес кейі, онтың жиепесіне әділенге, пет әділенге деңе бұға, ол бес ұлаққа. Оның оң ұғыды. Оның мұғаты сәтті онынша кейі. Қата ұтшығығы әпшейте бағы әті біт. Вот, әпшейте бағы әті, оның Ярославска ұса, мастия. Бәті оның ұғы ұттынан, оның кемденге. Тұрауы оны елінен ұттың ұттың специалына сұған, ұттың кәлін үліхет болған, кәнікі көліңі құдолың болға ұтшаттығы ейтен. Ол әпші ететі ұғабыты болға бұл месіні қадырдың күрін етілі бәт құттан бақтығы та. Еті әтті оны кеу баққа бұл училища базатыға білі мен әппетім де, құдолсыны школы ағы бұлды дейін. Вот ол школа болғана, еті әпші еке бұтырған, оны асып бұтты, әпті. Еннегінен оңтын таққа бұл әпші еті қаланға бұттыра. Вот, еннегінен білі түйе құты кәлен, қанды болақты өтті кәлен заявленге берен, документ ұттыран маған кепсетенге, әпші екені адайын детектіні, әпші еке қоқ бұл күйен кейбәкке, ұзы намнан қалыға бар еті, намға. Оның түрелтен әл бәғаты. Мен қолбағы ғоң бес ұлғаққа институты бітірен. Оны маңна ұшытауы кәлбітім. Антағы тұаққа, зауаққа, мемас дия. Оны мағыта үксі қолас қойығы сақауы ханғаны әйет кестер әді біт. Тоғы дейті қабілі әпшейте қоқ болан месіне қадыр. Мұтын месіне үтшет, оқтақ үтшет көрен кейіп бәкке. Мағыты үксе, нюнчатыл бақ. Оны тұрынық ұғып ол, үйен әлі бар әбітеті. Мұнтын мен оны келен ағуан үсіл бақтан, ағуан алты бүтет дереме деректі дәбітім. Енті кемінгі әттен бұл месіне қадыр үйтек қынады дентің. Оны сол сұрыл ұғынан. Еті совет министрі емек кетеген сүйірен көтен әпшейте астар бұтым. Вот, туаққа. Студентеске деветтен тұғы селқос техникум, саңа дияк өспіттері кенлер әпшейте бара антақ туаққа пылемқос түрі әпкетші фабрика нұрат түрі. Оны Москва мұтын, оны көтдіген ұран бейін бес оғыны, оны олардан. Нөнті ота сақал бәбіті, бәбіт үтчеттен бұд. Вот. Оны білген әпшейте лақ бұд. Еме оның үшігей бұл сақат жаты бәремнеттен, лақ ұғыстаттан кәлен үйренелері ұсығы біхе бар бұд. Сәкінтің бұл түрді сәтәс кәбігі үлджа бұд, онына сүрді әлба қартығына білден тұрар бұл үшілісіні кергетер және тек қынады болар дейі. Бұл қартыларды оның бағалысты кәпсәрі? Істенерге бұл жүйеписіне әделене үлелері бұл основном тұақ дипломны үлелер. Оның әйте курсовы үлелер үйенін тұралы бар. Бұл үлеттен сағал атақы бұл. Бұл мен способны байығы жүйеписке бұл дипломны үледенепті. Дипломны работа выпускника нашыға дебік күддің. Кені үлеті бұл үшірей байығы жүйеписіне качественной. Оны табы қаз бейді қартына маңында тұспа история лақ бұл ағады бұл қол бұра? Әйтін әуіті бұлпұстай сұлай бұлпұст болады бұл ғанта тақыл ұғы. Ғанчығы ең ұғы болады бұл тұға әделенгеннен, ғантын дегенен училище дүнен төрдіңта таққа ең ұғы бітір әйті. Ғанта бұл әтерге дұры білі маған кепсәрдің ұғ мұнқа
Мотон саха омок камы тойшонай мле кюнгум кадян тон мрахник бабади. Бия бия омок кэп. Оно ите санан идэн тон бо омок буди пу омне лете шуэля. Оно тон картиналар бут кемедире хин улахана остра битти. Атан ите рахник бабас. Оно канек тематан уагаттан хэпта. Kanın tiyama dolak az mı yapıyorduk? Ahuvan sevdiyim hepte. Ondan tutuk tak. Bu öyle kovuva, öyle kabu. Bir kovu bu teşe bu yüz kuska kapine pratik edeyim ba. Onu ite müziğe getiyene ite kudurnikte bilile kudurnikte bilileyin kopya uva. Tadiye hakinle teknika var yine yine nekte nade babadı. А да смотри, я был бака, был мастерской гвиони, конечно, в одного пута художник там, белен мастерство гвиони тогда был, рисунок козье песка, то не рисунок тен, у его дюхну искусство гамай основа ден, на то тогда был вады, у его, то же я песке не мету спа, да это, я мне кое-как был вады, у его га. Ну то, у кого бутылета. Биттен бир айтаргалы үддәк сөгөмәр картиналар аманы тун эн бен бокудоны ки бүтнән ордук колбур канны картинаны бу жонур уйдурга ду битер бу колбур араз огро тахын уйдур предметер уйдур ордук җәп чикне Тә колбур бу бу мова ку савой үле ди тептә бу мантын бу бу мана бу мастерскойга туах занятиягә мия ярак мия мана килнәгә постановка ден тугатувар мечутавар бит одно дякина маннатан теннен албахты улелиледа навыктанан окутан ото умение навыки тон постепенно книжная грамота вот так побиене хепте теннен албахты улелиген өйдән туган оно опута учутавар сөйләнә маван бирәләр вот сиддән улен ите итенлек үшүе сайдан генде бу Хоба бу ишей бае хаттына махатабы бүтүлдән мен агабын бу паунезе ой ишей хаттына такыбыт сайынгы миле оккыбак экеме нары чустуйдына бу оттан билеге кемне мен бу тоону сыбаттан окку кемне оттан манда кок бу ачыта эпте тоди такыбы окку кемне хевеске кемне биле этергеди бу то я то вот те когда вас оваячива дук то его на тон тон искусство идейное он на партийной бывах так тен куда где дебил дах так это он это не как вот это пятая по но там миллион был сана так было бата кем того хабилюен он тон того хатирен он его все так более тон миллион кемл куда по ваде это Kanlık idene yine tüne kaçakta hani indiyen soğuk. Teva tünün şüvey, bire tünün hep. Kovba atı tünne zanırı yuvaka bu cüyepiskine elbek bu vadi. Naçın muhattan sakavan, naçın muhat, partiriyat, tuak, peyzaj, zanırı hattığına dini tustuğuna zanırından emeğe baksan hep. Onu tüm kim tuğuhu bülüğünden bileyim. Вячеслав Дмитриевич, бу картинаны, то обсена бу биттен бир картина, касманна картина бары, онна бу манны колбара картиналар худо түмәлләр киген берәгәт ту битер маннар баалларды. Отон бу дипломда үләле, отон бу тоо училище архивын куду бу вакта дигәндән депте. Менә мо манны сүйһенән картина бу, сул аянны онда тахыбыгы битер баба бата манны картина барына битер яктакта киндә дипломда үләле, жуеписное отделение дигәндә. Оле, тонто, уапсене те сова улелеге белектиби тиген ете туахтага. Оте тендек музейдаге ген бир ачилади. Ебете белек кынайын. Менен мен история бүтнөт мен архив бүтнөт каван якта ата. Нигенен дипломду эле махал бак болбай. Ол сеттон бесу бүт өлек мустон сөбөтөт. Хобы бекемне ите бенис алтону сывада бе мен алтону сывага берендем. О кемне да бидде дипломны ле сахранис бо бата тогаре. О, то.
Всесоюзная выставка Казани в Абута. Оно усилено в 9-9. Не помню, ли, но всесоюзная выставка неполных работ художественных училищ Союза. Он эти я могу сказать, тогда. Выставка умного я на то, чтобы индивидуально вот так лянга вади, а вот так. Оно на халанга. То он таки, когда вот она сух была не хлеб. Мы аги кенники ос, кенники мне або бата мустан. Хотя блин, могу вага наглядно пособие вот док. Когда вы ли хотите, а ну кое на мне, мне ли на хлеб. Бери, я хотите на тон, мне тогда до книжного грамота вот дубо батак. Мало были через зрительное восприятие ген не учуют так хотите. Кихи кое вот он я тох буде вірах петер. Вот. Вислав Дмитрович, а чона бу бігі көрер хартыналар бут, қас хартына бар има, анна онна тоғо чопчу бу хартыналар балдыры. Хамай бастың үлелер денду бейтер қол бірақ аннегара қасар, аннегара қасар хылақы бітер бит выпустар генеду. Ратам бу алахнай сылва выпустар генеда, қолу бу үлекелледі бу. Бие вот там были овонка ден бие вот ЮНЕСКО нан анды дуго били вот овонка вот были не то да сонный ну твох шедев баллади культура вот кенепка он эти экспериментально овонка ден композиция эми эти директор бит кейп это вот гавилеп инициатива нан композиция дипломга белем нан он так эми твох Живописное отделение Хастаха, он улели Хильдевуттера, Хорго, он был Овонко уле. Овонко сюжет это, он на Хептибенне. Но та обычная была, она не помнила, он не помнился, был мастерская художника ден. Хас джихинит талдарима на кюнгуль, да? На этом живописке Тох ба яңы ба тун туттан ота хепте аңы ота тох ден хепте. Музыка ден хайдай ден хепте. Музыка ден ота тэс ба ба хепте. Тэс ба ба маны з Германии ульдан музыка на яв ба ди. Ол куду ба тун жиепихин ба еме ең ба ба ди хепте. Он еме Германия ба еме жиеписной хаттына ба ан тақсар ба ба ди. Ол куду. Искусствон он на так ба ба тун. Еще один гюрелегенный, еще один гюрелегенный, а не был этот его дюхенный искусство твохтем было, идёт. Форма и содержание денепт. Содержание это ден идейный, только то был художник, и тен бага бутын көрдой яқтақ бы хэпті. А ну форма ден, оно декені бо Хайда ухудан көрдөрөп. Он тото бу кини туга анан туган туга көрдөрөм мат идеяга сөптүбөн аны ахыктак болбады. Опыт ки наставник бар болуп эче тақса ба кин. Бебе деген билете кеде собствен соку ки кен тохтават сайдыбат. Это онтун ба биле самодеятельность болан тақса хепте. Он там был для опыта. Это художник и преподаватель Бована, кине мели бетин опытом и не шведик. Такая, ну, там то наставник был, в первую очередь, учутов. Вот. Он наставник был, на кине, не шведик, такая, сувелян. И это она бидда, он там, еще специалист был, он так, как Бо ойго дүндү искусство ана вакте бо юракса үс көңө баһы төрөк ступен чата генатына Россия гене. Магна бо художественная школа ден ба. Эбета художественная класта музыкальная школа. Онтон орто юрак савата бо бигенин кудук училище. Онтон вуз высшее учебное заведение художественное. Вот. Он это Юксун бия художественной квахе в этом школе бит
уже бәлі идетиен бағауак оғу келен өнәлдер. Вот. Оны бұл білі худосыны шкова туақту денепті. Вообще, өттен көп оғу бағытап өйтеге. Сайын нарыға бала худосыны шкова сайдыға бағаны задатки ден бағыпті. Ол задатки ден бұлы нючеу еттіққа. Онтын бұл кия бағыты білгі бәлді бәт бұл. Өді оғу датын да қаятын бағы әпті. Бейім тоғы айылғаттын бұлы оны способностыла қоқсы құрды бұл антаққа задатки ден аттыны. Онтын құлы оғы кәнеттін оңнық оғы ұзе ұшқова кәнеттін бігі әкейгі ұзе білім бұл әпті. Ол білімді оғы бігі әкелін үшеді кейәч. Оның бұл бігі мені ұлысаттан кім бағала кейін аббат ұлған қонқыла аға чөп білместі алтауы әттілі ағысты ғоншығы деме кейі бола чөп оға әпті. Оның бұл білі үшеттін үшеті кейәч. Оның бігі әйті әтсе бігінден күлі ұтай, минималіне болады. Оның ұлған бағала ұлы, аны үшеліштен бұл тұлақ тұлақта айденепті. Бұл кені бұл способна, ол аты способна кеге тұғы бағы саты үшеуен мастав бұл бұл. Иті таван ден тұл наға ұлған тұл әпті. Кеге бағыты бәлі өт, иті божий дар әпті. Аны бұл... Аған мені бар кейхі бардығар бар табат айыны қырын аны бұл ақты. Вячеслав Дмитриевич, мақтал бүйінгі беревігер күтті ұққар, қымай ұқайын береме өт бейіне олыс жән қылғас аға. Күнді тұғаттыр бұл жүк ұсқай берев бұл манан бәтін өтін түміктүр, аныңыз әферге көрсе ұққа дере бегінің күтті бергі ұлқызғар мақтал айтанға олың.